Inoe neupeuék gubernur malém. Ka. 19 thon ka, nyan ketua KPA. Hanafi Pramuka, Pramuka hana deungoe peugah. Waliul Ahdi ka nyan. 19 thon kiban ka awak GAM, kiban ka awak KPA. Ka seujahteura. Jadi inoe geunaék gubernur. Nyak geuh meuawöt tanyoe. Dan ka lheueh geuduek keu wakil gubernur 2012. Lheueh meuninggai ureuëng ngon gara-gara ngon partai tu, meunang lah Doktor Zaini ngon Malém ka lheueh geuduek. Kiban rasa rakyat. Jadi, karena bui seugot duek inan, jadi asèe nyoe hana beuhe lé. Sabab bui seugot ka bom ranté ban. Uroe nyoe geutanyoe rakyat payah tapicok ramé-ramé. Payah tamita krueng, tatulak lam krueng keunan ban. Tamita krueng han bila peureulèe takue krueng beulôk bèk jih teungoh lé. Nyan watèe ék meunyoe baroe jih judul beurkaka padub sijuta peuet dua ba. Uroe nyoe rakyat beucarông, bèk asèe lé peubangai, meunan si awak GAM. Bèk yo neuh awak GAM, awak GAM nyan keu malaikat, keu Tuhan, neupeuyö droeneuh keu Tuhan. Bèk neupeuyö droeneuh keu manusia.